Hello, ka min Valte Ginkhenpau ahi a, Paite novel gelhtute laka khat ka hi. Kum 2015 in a, Hoihnu Zalmanglianu kichi novel ka na gelh a, huai nung in a, Hoihnu Zalmanglianu kichi sutzopna in a, Nang Kia Na Hi chih ka na gelh nawn ahi. Kum khat ka khawl nung in a, novel dang khat ka na gelh nawn a, huai tuh Julie O Julie chih ahi a. Huai kum mah in a, a dang khat LAPD kichi Lamka Police Department suikhiatna toh kisai khat ka na gelh nawn a. Hiai pen detective love story ahi. Kum 2019 in a laibu khat ka hon suah khe nawn a, huai tuh Khoutung Khote Melsepa kichi ahi. Hiai Khoutung Khote Melsepa hileh adventure fiction love story chih dan ahi a. Tu lellel in a kizuak a, hiai ka laibu gelhsate leh tu lellel a ka zuak laibute hi a deih i om leh chik lai peuh in a, hiai a number a nuai a kipia a, na hon thuzak thei ding ua, ahihkeileh ka hon gen thou ding a, 9089402757 a chik lai peuh na hon thuzak thei ding ua hi. Tuni chiang in a, tu kum tan in a, laibu giat ka na bawl a, ngate novel toh kisai ahi, chih kha ka hon gen ahi. Ka laigelh hon ngainatute ziakin maban a leng gelh tou zel a, laibu thak leng bawl tou zel ka tup dan ahi, ka kipak e.